Yawqdar irdar nae tsawrmyanr-awq, yaqmiq lor nuisiq nuima yashaer geugar lekhoer, aqpoeq sarma-aer dawqdzaq, sawqsawq tuq, navluf geu, kawkawq ma teuq, kawkawq aqteu nawr, kawkawq mrtser mr keuvlae. Gaqdar irdar tsaf mae. Aqgaf ler yawqghaq nae puvkaq nmr jawrpar ir-eu. Iqnan-awr tirmaer jawrpar ir-awq. Aqngaer ki-aq jawrpar ir nar. Ngawr gaqdar irdar ghaq dawr bi siqkif laf-awr, Irsaqleqlav tsaq nae aqmyav teughaq, aqmawr-iq shaq-awq vaer tawqpuq, aqnawr nuisiq nuima pov-iq shaq-awq vaer tawqpuq-eu, nuitaq taqduq maqjav keuv-a. Aer-ir aqpoeq sarma-awq, yaqmiq-awr gaq-awq maqbae dzeq. Ngawr aqpoeq sarma-awq yaqmiq-ir ghaq, yaqmiq teughaq aqyawf muiqjaq nya-iq vaer nae bi tawqpuq-eu, Irsaqleqlav tsaq nae aqmyav maf-eu mae. Aernar, Yurdav mirtsaq dawq-aer sanqpaq Miqcaer lawr curzaq-aer maqjawr nae sheuqsheuq-awq. Mirtsaq dawq Yurdav-eu laer ghae, guiqdawq sarler pov-aer tiqzaq dawr-aer maqjav mae pyeuflar. Aernar, mirtsaq dawq Yurdav-eu laer-awq tuipaeq jawr. Aqyawf jir gaq-awq, Erlimaeler laer, aernar aqyawf kaqma gaq-awq, Naqoqmiq laer, aernar tiqmq jir aqghae, yaqner yaqyamq bae laer jawr. Aernar, Erlimaeler paeq-aer mirtsaq dawq Mawr'ar-eu laer jawr-ir. Aernar, mirtsaq dawq Mawr'ar-eu laer tmq teughaq jawr-eu nawq, Erlimaeler ghaq-aer shir. Aernar, Erlimaeler shir dzeur nawq, tmq teughaq jawr-eu nawq, yaqner mq bae laer ghae, kaqma Mawr'ar tsaq sheuq. Aqyawf garkawv ghaq nae kaqma nae tsawrmyanr-awq, Awrpaq laer. Aernar, jaqmawr ghaq nae kaqma nae tsawrmyanr-awq, Lur laer. Aernar, teumaer sheuqzaq ghaq nae tseurmyanr bu laer jawr-eu nawq, yaqyaq-anr mq bae laer ghae shir. Aernar, teumaer shir nawq nya-awq, Naqoqmiq ki nmr aqyawf yaqmiq mq gaq dzaer lar. Aernar nya-awq, Naqoqmiq ki nmr aqyawf yaqmiq-anr mq gaq-aer, naqgaeq gaeq lar-iq, naqgaeq gaeq lar-iq ghae-awq. Mirtsaq dawq Yurdav-awq, aqpoeq sarma guiqlanq birni nmr, dzaqdawr-aer juv jav-a jeq laer, aernar, kalizaq kalizaq ngir juv-a dzaqlar-iq nga jeq laer teumaer gaeq lar-iq. Aernar, teumaer gaeq lar-iq nawq nya-awq, Naqoqmiq ki nmr aqyawf yaqmiq-anr mq gaq-aer, Yurdav mirtsaq-aer geufnaeq muiq-aq Baeqlaeqhoer laer ter-eu nae sanr. Aernar, teumaer sanr gaq nawq nya-awq, oersaeq ma ghae ter, Yurdav mirtsaq laer. Aernar, gaqdir nae sheuqsheuq-awq, Naqoqmiq gaq-aer aqyawf yaqmiq-anr mq gaq par gui ghae-awq. Yaqmiq-awr laer, nawr mq bae laer-awq, nawr-eu jeq nae puvkae, nawr-eu jeq nae arbawr ma jawr mae daer le-awq laer. Aernar, Miqyaer bi hudaef ni ki nmr, yawjir yaer bi yapar wa laer teumaer ghae. Aernar, teumaer gui gaq nawq nya-awq, oersaeq ma ghae paerkhof deur ni nmr teumaer nyir. Aernar, teumaer nyir gaq nawq, Awrpaq yaqmiq yaqhuiq gaq-awq, aqyawf ma ter nae laer gui ni ki nmr, teumaer der. Aernar nya-awq, Naqoqmiq gaq-aer aqyawf yaqmiq lor-aer jaqmawr gaq-aer par gui ghae-awq. Tuq laer nawq artsuf aqjeq nae puvkae-aer, arbawr ma jawr mae, aqjeq nae tawqshar duq jav mae der nga laer, nawr ghae der-awq laer teumaer gui. Aernar nya-awq, aqma teumaer gui nawq nya-awq, lor gaq-aer, aqma par gui ghae-awq. Aqma-awr laer, yaq ghawr, aqma maernmr bi gawq-ir bae taqgui laf-awr laer, aqma maernmr bi gha tar bae taqgui laf-awr laer, yaq ghawr aqma kar-ir mae ir, aernar aqma kar jawr mae jawr ler laer, aqma nae aqyuif jaqmawr gawr yaq nae aqyuif jaqmawr, aernar aqma nae aqpoeq sarma gawr yaq nae aqpoeq sarma laer, yaq ghawr aqma kar shir mae shir ler laer teumaer gui. Aernar nya-awr aqyawf yaqmiq lor ghaq teumaer gui nawq, Naqoqmiq gaq-aer Aqyawfmaf-awq, aqyawf lof luiv bae daeftsaev nga laer teumirnae siqnya. Aernar teumirnae siqnya nawnyaf-awr tiq maqgeu, maqgaq-aer. Aernar tiq maqghae nya-awq ir, meuq Baerleqhaer-eu laer. Aernar meuq Baerleqhaer-eu laer kuir nawnyaf-awq, meuq Baerleqhaer geu tsaq-awq moerlar-iq nmr-awq, par kaelar-iq. Aernar meuq Baerleqhaer geu tsaq yaqmiq aqcawq par nar deqpur zaq ghae-awq. Irgaq-awr Naqomi maqanr nar laq laer nar deqpur zaq. Aernar teumirnae nar deqpur zaq nawnyaf-awr Naqomi gaq-awq, meuq Baerleqhaer geu tsaq-aer par gui ghae-awq. Nawjawq ngaq-aer Naqomi, nuisar nuima sardzaq geur gaq laer taqkawr-awq laer, aermir ngaq-aer Maqla laer kur-awq laer, ngawr ngar mirtsaq dui laer nuidur-ir taq ghawq, hanae miqgeq jav-eu laer, daerlar mir paw tiq ghaq mawr ngaeq tiq maqjav mae daerlar laer, mr aqpoeq sar ma ngaq-aer bi shaq bi awq lar ki laer teumirnae gui. Iqnan-awq, tmq ma aqdir nae sheuqshaq-awq, Baerleqhaer mirtsaq geu tsaq-awq, guvyaeq-aer nae sheuqshaq. Nawr, Gaqdar Yardar aqdawq, Biqsiqlaq aqdawq bimyoer laf-aer-awq, aqpoeq sar ma-awq. Aqpoeq sar ma-awq nae ya ghawq teuqlaeq maqbi nyaer kav. Aernar guiqlanq-iq pir, aernar bae-iq teuqlaeq maqbae zeq mae, teumae bijawr. Ngawr aqpoeq sar ma-aer dawqdzaq, paeqsar lavseur geu, kawkawq maqsiq tseur saer, kawkawq-aer tseur aer nawr tseur, aernar kawkawq maqsiq tseur lif, kawkawq-aer tseur aer, aernar teuq paev tov, kawkawq maqteuq kawkawq-aer kuf-ir laer guirdui-eu dawq. Aernar aqpoeq sar ma-awq, aqdawq maqtsaq maqdawr mae, tawqpuq luiv tawr-iq aqdawq-iq urlaeq nmr bi dzoer laf. Aernar garkawv-iq bimyoer laf. Nawr Gaqdar Yardar geu aqdawq tsaq nae bimyoer laf-awr, aqdawq tsaq-awq mirtsaq dui-ir le geu nae moeqgae noeqdeur-aq. Aernar moeqgae noeqdeur-eu deuq maqtser mae. Maqtsaq maqdawr-aer, nargeur-aer, shirluiv-aer aqjeq tawqpuq laer-awq. Teumirnae tawqpuq pae aqpoeq sar ma bi tawqpuq laf ni ha laer noeq lar-iq. Aernar Gaqdar Yardar geu aqdawq maeq laf, aqdawq shaq pae-awq. Lur gaq-awq, Naqomi-aer jawrmuiq jawrjae-iq. Iqnan-awq, Lur teughaq Naqomi-ir ghaq muiqdzaeq-ir-awq, haqlaf moeqgeq girdzuif-aer jawrpur ghae-aer jawr mae-iq poeqdzaeq tsaqdzaeq. Aernar, Lur teughaq-awq, Naqomi-ir ghaq hudeq muiqdzaeq-ir-awq, aqyawf-awq tiqyuif maqnoeq-a lar. Lur teughaq Naqomi-ir ghaq muiqdzaeq-ir-awq, aqyawf-awq teumae muiqdzaeq ngawr, oermae bi hudaeq-eu, oermae ya-eu laer maqnoeq lar. Nyiq muiqdzaeq-eu laer oermae muiqdzaeq-eu lar tiq maqnoeq mae. Aernar Lur teughaq Naqomi teughaq muiqdzaeq, teughaq hudeq-ir teu-awq aqdawq-iq maeqlaf-aer armaeq-aer tsaq. Aernar muiqdzaeq-aer hudeq purzaq-aer naeq-awq, aqdawq sardzaq jawr tawr teuf maqngeur. Muiqdzaeq purzaq-aer naeq-awq, aqdawq maqtsaq maqdawr mae tawqpuq luiv lawr, shaq-awq-aer tawqpuq luiv lof armaer ngeur lof, yamuiq-aer dzaq purzaq. Ngawr, Lur-ir ghaq Naqomi aqyawf jir nae arma-eu ghaq teughaq maqbae zeq mae, muiqdzaeq-ir dawr-a. Aernar aqdawq aqpoeq sar ma nuitaq taq deur-awr, aqpoeq sar ma aqdawq guiqlanq bir laf. Iqnan aqdawq maqtsaq maqdawr-aer laeqhmq-iq bi dzer laf.